D'Erausfuerderung fir d'Jugend besser fir déi politesch Aktualitéit ze begeeschteren a soumat eng gréisser politesch Participatioun bei deene Jonken ze bekräftegen, sollt sech net eenzeg an alleng op d'Fro vum Wahlrecht ab 16 reduzéieren. Déi Jonk eescht huelen heescht hinnen d'Méiglechkeet araumen, fir sech z'informéieren, sech eegestänneg eng Meenung zur Politik ze bilden, fir esou hir Ideeën an Iwwerzeegungen austauschen wéi och manifestéieren ze kënnen. Fir dat politescht Interessi bei deene Jonken ze begënschtegen an soumat déi allgemeng politesch Bedeelegung vun deene Jonken ze bekräftegen, dofir brauch et ee Gesamtkonzept, dat wäit iwwert ee simpelen, sech ausschliisslech op ee Wahlalter beschränkenden Debat erausgeet. Jo zu esou engem besser elaboréiertem politesche Matgestaltungskonzept fir eis Jugend, Jo zur Positioun vun der csv. Dofir stëmmen ech de siwente Juni kloer mat Neen zum an dëser Form proposéiertem Wahlrecht ab 16.